Pensé que el amor era un refugio seguro en las sombras de Jaén. Hasta que un beso robado en el vestuario me dejó con sangre en las manos y un secreto que me devoraba vivo. Mi padre siempre dijo, un hombre de verdad no se arrodilla ante nadie. Ni siquiera ante Dios. Pero yo me arrodillé ante Rubén. El capitán invencible. Y en ese momento supe que había cruzado la línea que separa la lealtad de la traición. ¿Y si te dijera que intercambiar un teléfono salvó mi alma? ¿Pero destruyó todo lo que amaba? Ese día. En el calor sofocante de julio. El mundo se rompió como un vidrio bajo mis pies. Y yo. Alejandro. El chico invisible de las calles polvorientas. Me convertí en el verdugo de mi propia verdad. Me llamo Alejandro. Tengo 24 años y vivo en Jaén. Esa ciudad de olivos eternos y silencios pesados que aplastan a los que sueñan demasiado alto. Crecí en un barrio obrero donde el sol quema la piel y las palabras no dichas encienden fuegos internos. Mi padre. Un jornalero en las fincas de aceite. Me educó con puños y proverbios, sé hombre. Alejandro. O el mundo te pisará. Mi madre. Con sus manos agrietadas por el lavado interminable. Solo asentía. Sus ojos hundidos en un rosario que rezaba por un hijo normal. Normal. Esa palabra me persiguió como un perro callejero desde que, a los 15, besé a un compañero de clase en el baño del instituto y sentí que el universo se detenía. No era solo un beso, era una grieta en mi armadura. Un secreto que me hacía sangrar cada noche en la cama estrecha de mi habitación. Rubén entró en mi vida como un vendaval en plena vendimia. Él era el capitán del equipo local de fútbol. El C de Jaén. Un dios de 30 años con músculos forjados en campos embarrados y una sonrisa que desarmaba a cualquiera. Yo. Un simple utillero voluntario. Recogía botas sucias y botellas vacías. Invisible como el polvo que se levanta en los partidos. Nuestras miradas se cruzaron por primera vez en un entrenamiento de pretemporada. Bajo el sol implacable que convierte las tardes andaluzas en hornos. Él gritaba órdenes con esa voz ronca, marcada por el acento jienense que arrastra las R's como un lamento. Y yo, desde las sombras, absorbía cada gesto. Pásame el agua. Chaval, me dijo un día. Y cuando nuestras manos se rozaron, sentí un chispazo que me dejó temblando. No era solo atracción, era reconocimiento. En sus ojos, vi el mismo miedo que me carcomía, el terror a ser descubierto en una ciudad donde el machismo es tan espeso como el aceite de oliva. Nuestra conexión empezó de forma inocente. O eso me dije para no enloquecer. Después de un partido contra el Linares, donde perdimos por un penalti fallado, Rubén se quedó en el vestuario. Solo. Con la cabeza entre las manos. Yo entré a recoger las toallas. Y allí estaba él. Vulnerable. El capitán invencible hecho trizas. La presión me mata. Ale. Murmuró sin mirarme. Usando mi diminutivo como si fuéramos viejos amigos. Me senté a su lado en el banco de madera astillada. El olor a sudor y linimento impregnando el aire. Hablamos de todo y de nada, del calor que asfixia Jaén en verano. De las expectativas de la afición que nos trata como gladiadores. De cómo el fútbol es la única religión que perdona pecados. Pero entre líneas, sentí el pulso de algo más profundo. Él mencionó a su novia. Una chica de Úbeda que posaba en fotos de Instagram con sonrisas perfectas. Y yo hablé de mi ex. Una invención para encajar. Ninguno tocó la verdad. Pero el silencio entre nosotros era un idioma propio.
Días después. En una noche de insomnio. Intercambiamos los móviles por accidente en el bar de la esquina. El Mesón del Olivo. Donde la cerveza fluye como el Guadalquivir y los secretos se ahogan en copas. Él lo tomó como una broma, guarda el mío un rato. Ale. El tuyo tiene mejor batería. Pero cuando lo recuperé, vi las notificaciones, mensajes de un número anónimo. Promesas de noches robadas en moteles de carretera. Mi corazón latió con fuerza, no era celos. Era alivio. Él también cargaba con eso. Al día siguiente. Se lo devolví con una nota garabateada en el reverso de un ticket, yo también tengo fantasmas. No hablamos de ello. Pero desde entonces, nuestros entrenamientos se volvieron rituales. Él me pasaba la pelota con una intensidad que no era solo deportiva. Y yo, en los vestuarios vacíos, dejaba que nuestros hombros se rozaran un segundo de más. La Vica CHA me empezó a filtrarse como aceite de una aceituna madura. Gota a gota. Envenenando todo. En Jaén. Ser hombre significa ser heterosexual. O al menos fingirlo hasta que el cuerpo se quiebre. Mi padre. Con sus tardes en el bar contando anécdotas de peleas y conquistas. Me lanzaba miradas cuando volvía tarde del estadio. ¿Qué haces con esos maricones del equipo? Gruñía. Y yo bajaba la cabeza, tragándome la bilis. Una vez, después de un entrenamiento, me encontró con una marca en el cuello, un roce accidental con Rubén que se volvió intencional, y me dio un bofetón que me dejó la mejilla ardiendo. No serás como tu tío. ¿Verdad? Ese degenerado que se fue a Madrid y nunca volvió. Mi tío. El único que me había susurrado que era normal sentir lo que sentía. Había desaparecido años atrás, dejando solo rumores de una vida en las sombras de Chueca. Rubén lo llevaba peor. O eso intuía en sus silencios. Como capitán. Era el ídolo de la ciudad, firmaba autógrafos en la Plaza de la Constitución. Posaba con niños que soñaban con ser como él. Pero en privado. Bebía más. Sus pases eran erráticos. Y una noche, después de una derrota humillante contra el Real Jaén, me confesó en un susurro, si supieran. Ale. Me lincharían. Mi padre me desheredaría. Mi novia me dejaría. ¿Y el equipo? Dios. El equipo me escupiría. Yo asentí. Porque era mi verdad también. Nuestros encuentros se volvieron robos, un abrazo prolongado en el almacén de equipajes. Un mensaje codificado en emojis que solo nosotros entendíamos. Cada vez que nos separábamos, el vacío crecía. Un nudo en el estómago que me hacía vomitar en los baños públicos. Pero el verdadero veneno era la culpa. Yo sacrificaba todo por él, mentía a mi familia sobre mis noches de estudio. Ignoraba las invitaciones de chicas del barrio que olían a colonia barata y falsas esperanzas. Rubén hacía lo mismo. Cancelando cenas familiares por entrenamientos extras, que eran solo excusas para vernos en el campo abandonado al atardecer. Donde el sol teñía los olivos de oro y nosotros nos perdíamos en besos que sabían a sal y desesperación. Eres lo único real en esta mierda de vida. Me dijo una vez. Con la voz quebrada. Y yo creí que era amor. Pero el amor. En Jaén. Es un lujo que los hombres como nosotros no podemos pagar. La presión se acumulaba, los compañeros del equipo bromeaban con mariconadas que dolían como navajas. Mi madre me presionaba para sentar cabeza con una vecina. Y Rubén. Cada día más distante.
Empezaba a responder mensajes con retraso. Una tarde. En el calor pegajoso de agosto. Todo empezó a resquebrajarse. Estábamos en el vestuario. Solos. El eco de las duchas goteando como un reloj marcando el fin. Él se acercó. Su cuerpo aún húmedo. Y me besó con una urgencia que me dejó sin aliento. No puedo más. Ale. Quiero irme de aquí. Contigo. A cualquier sitio donde no tengamos que escondernos. Sus palabras fueron un bálsamo y una sentencia. Por un momento. Vislumbré una vida, Madrid. Barcelona. Un piso pequeño con vistas a un mar que no juzga. Pero entonces. La puerta se abrió de golpe. Era Paco. El defensa. Un bruto de 2 metros con tatuajes de cruces y vírgenes. Capitán. ¿Qué coño? Rubén se apartó como si yo fuera fuego. Y yo me quedé allí. Expuesto. Con el corazón latiendo en las sienes. Paco no dijo nada más. Pero su mirada fue un puñal. Esa noche. Los rumores empezaron a susurrarse en el bar, algo raro pasa con el utillero y el capi. Yo me encerré en casa. El teléfono vibrando con mensajes de Rubén, ignóralo. Todo está bien. Pero no lo estaba. Al día siguiente. En el entrenamiento. Paco me evitó. Y Rubén ni me miró. El silencio era peor que los gritos, era la traición lenta. La que te pudre desde dentro. Seguí yendo al estadio. Recogiendo botas como un fantasma. Pero cada paso era un recordatorio de lo que habíamos construido en las sombras, un castillo de naipes a punto de derrumbarse. Los días siguientes fueron un purgatorio de gestos fingidos y sonrisas forzadas. En Jaén. El verano se arrastra como una fiebre. Y yo sentía que mi piel ardía con cada mirada de reojo en el campo. Rubén se volvió un extraño, sus órdenes eran secas. Sus pases precisos pero fríos. Como si yo fuera solo otro jugador más. Muévete. Ale. Gritaba desde el centro del césped. Y yo obedecía. Tragándome el nudo en la garganta. En casa. Mi padre notaba mi silencio. Estás raro. Hijo. ¿Problemas con alguna puta? Reía. Palmeándome la espalda con fuerza suficiente para recordarme mi lugar. Yo negaba con la cabeza. Inventando excusas sobre el trabajo en el supermercado. Pero por dentro. El secreto me carcomía como termitas en una viga vieja. Una noche. Incapaz de dormir. Revisé el teléfono que habíamos intercambiado semanas atrás, lo guardaba como un talismán. Con sus fotos borrosas de campos al amanecer y mensajes que ahora leía como profecías rotas. Te necesito más de lo que puedo decir. Decía uno de sus textos a ese número anónimo. ¿Era yo el anónimo? ¿O solo un capítulo efímero en su vida de mentiras? El intercambio había sido nuestro pacto silencioso, al ver sus secretos. Los míos se volvieron menos pesados. Pero ahora. Con Paco merodeando como un lobo. Todo parecía a punto de estallar. Salí a la calle. El aire nocturno cargado de jazmín y humo de barbacoas lejanas. Y caminé hasta el río Quinto. Donde las aguas turbias reflejan las luces de la catedral. Me senté en la orilla. Lanzando piedrecitas al agua. Y lloré por primera vez en años. No por debilidad. Sino por la rabia de amar en un lugar que te obliga a odiarte. Rubén me buscó al amanecer. Su camioneta aparcada en el callejón detrás del estadio.
Sube, dijo. La voz ronca por el insomnio. Condujimos en silencio hasta las afueras, donde los olivos se extienden como un mar infinito bajo el cielo rosado. Aparcó junto a un cortijo abandonado. Y allí, entre las ruinas de piedra seca, se derrumbó. Paco lo vio todo. Me preguntó si eras. Ya sabes. Su mano temblaba al encender un cigarrillo. El humo curling como un velo entre nosotros. Yo quería gritar. Tocarlo. Pero el miedo me paralizaba. Dile que no es nada. Que fue un malentendido. El río. Amargo. En Jaén. Ale. No hay malentendidos. Hay chismes que matan carreras. Familias. Almas. Me contó entonces de su infancia, un padre militar que lo azotaba por llorar. Una madre que rezaba por su pecado imaginario de soñar con chicos en vez de chicas. Intercambiamos los móviles porque necesitaba saber que no estaba solo. Tus fotos. Esas de ti solo en la cama. Con esa mirada perdida. Me salvaron. Hablamos horas. El sol subiendo como un verdugo. Prometimos ser cuidadosos, nada de toques en público. Mensajes solo en código. ¿Y si Paco hablaba? Lo negaríamos todo. Pero el daño estaba hecho. En el equipo. Las bromas se volvieron punzantes. Oye. ¿Utillero? ¿Le das masajes especiales al Capi? Paco sonreía. Pero sus ojos eran hielo. Rubén empezó a beber antes de los partidos. Sus goles menos certeros. Y yo. En mi turno de noche en el súper. Fantaseaba con huir, un billete de tren a Granada. Donde las calles vibran con una libertad que Jaén ignora. Pero la realidad me anclaba, mi familia dependía de mí. El alquiler. La deuda de mi hermana en la uni. Sacrificaba sueños por lealtad. Imitando a Rubén. Que cancelaba nuestras noches por cenas con la novia. Cada rechazo era una puñalada. Pero lo callaba. Porque el silencio era nuestro único refugio. La presión familiar escaló como una tormenta de agosto. Mi madre. Con su delantal manchado de aceite. Me acorraló en la cocina una tarde. Alejandro. La hija de los vecinos te mira. Es buena chica. Católica. ¿Por qué no sales con ella? Sus ojos. Hundidos en arrugas de preocupación. Me suplicaban normalidad. Yo forcé una sonrisa. Estoy ocupado. Mamá. Pero ella insistió. Hablando de nietos. De un futuro sin escándalos. Esa noche. Mi padre entró borracho. Oliendo a anís y rabia. Escuché que andas con el equipo como un marica. ¿Es verdad? Su puño se alzó. Pero lo esquivé. El corazón martilleando. No soy nada de eso. Mentí. ¿Y el río? Mejor. Porque si lo fueras. Te echaría a la calle como a un perro. Me encerré en el baño. Mirando mi reflejo fracturado en el espejo empañado. Y juré que por ellos. Por Rubén. Enterraría mi verdad más profundo. En el estadio. La brecha crecía. Rubén me evitaba en los vestuarios. Sus duchas rápidas y frías. Pero una noche. Después de una victoria pírrica.
Me arrastró al almacén. Te echo de menos. Susurró. Sus labios rozando mi oreja. Nos besamos con furia contenida. Manos explorando en la oscuridad. Pero el placer era amargo. Teñido de miedo. Tenemos que parar. Dijo al final. Abrochándose la camiseta con manos temblorosas. ¿Parar? ¿Después de todo? Mi voz se quebró. Y él me miró como si yo fuera el culpable. Es por tu bien. Ale. Si sale. Te destrozarán. Salí de allí con el alma hecha jirones. Caminando bajo la luna llena que iluminaba las murallas árabes como un testigo mudo. Los meses se volvieron un ciclo de sufrimiento silenciado. Yo trabajaba doble turno. Ahorrando para un futuro imaginario, él. Lidiando con la prensa local que lo adulaba como héroe. Pero los rumores persistían, un compañero mencionó cosas raras en un chat del grupo. Y Paco. Siempre al acecho. Empezó a seguirme después de los entrenos. Una vez. En el parking. Me acorraló contra la pared. Sé lo tuyo con el Capi. Si no paras. Se lo digo a todos. Su aliento apestaba a cerveza. Y yo. Con el pulso acelerado. Solo pude balbucear, no hay nada. Pero el río. En Jaén. Chico. Los secretos duran lo que un partido, 90 minutos y luego. El escándalo. Rubén. Enterado. Me envió un mensaje, encuéntrame en el olivar. Fuimos al mismo cortijo. Pero esta vez no hubo confesiones tiernas. Paco me amenazó. Dice que si no lo controlo. Va a la directiva. Lágrimas rodaban por sus mejillas. Y yo lo abracé. Sintiendo su cuerpo rígido contra el mío. Lucha por nosotros. Le supliqué. Pero él se apartó. No puedo perderlo todo por... ¿Esto? La palabra esto me golpeó como un latigazo. ¿Era yo esto? ¿Un error? ¿Un capricho? Regresé a casa en autobús. El paisaje de olivos borroso por las lágrimas. Y por primera vez. Odia a Jaén, sus fiestas patronales con vírgenes intocables. Sus hombres de bigote espeso que aplastan sueños con chistes crueles. La de Nen se volvió insoportable. Empecé a tener pesadillas, Rubén linchado por la afición. Mi padre con una escopeta en mano. Yo solo en una celda de la comisaría local. Despertaba sudando. El crucifijo de mi madre colgando en la pared como una acusación. Intenté distraerme con el fútbol. Pero cada silbato era un recordatorio. Rubén brillaba en el campo. Pero sus ojos estaban vacíos. Y yo. Desde la banda. Recogía pelotas con manos que temblaban. Una semana antes del derbi contra el Mancha Real. Paco me confrontó de nuevo. Esta vez en el bar. Dile al Capi que si no se aleja de ti. Le mando las fotos. ¿Fotos? El pánico me invadió. ¿Había grabado algo? Esa noche. Le conté a Rubén. Y su rostro palideció. Tenemos que terminarlo. Ale. Por Dios. ¿Termina? Pero terminar no era tan simple. Nuestros cuerpos se buscaban como imanes. Y en una lluvia torrencial que convirtió el campo en un lodazal. Nos encontramos en el vestuario vacío. El agua goteaba del techo. Mezclándose con nuestro sudor.
Y nos entregamos con una desesperación que rayaba en la violencia. No puedo vivir sin ti. Gemí. Pero él. Al final. Se vistió en silencio y dijo, si puedes. Y debes. Salía la tormenta. El trueno retumbando como el juicio final. Y supe que la brecha era irreversible. El Vika CH no explotaba aún, se filtraba. Corrosivo. Obligándome a una soledad que dolía más que cualquier puñetazo. El derbi llegó como un veredicto inevitable. El estadio Jaén Paraíso interior rebosante de banderas verdes y gritos que ahogaban el pulso de mi corazón. Yo estaba en la banda. Como siempre. Con el kit de primeros auxilios al hombro. Pero mis ojos seguían a Rubén como un halcón herido. Él capitaneaba con ferocidad. Su camiseta empapada pegada al torso. Cada tackle un grito de rabia contenida. Marcamos primero. Un gol suyo que hizo estallar la grada. Pero en el descanso. En el túnel. Paco me rozó al pasar, hoy se acaba. Maricón. Sus palabras fueron un veneno que me dejó paralizado. El segundo tiempo fue caos, perdimos por un gol en el minuto 92. ¿Y Rubén? ¿Exhausto? Se derrumbó en el vestuario. Culpándose a sí mismo. Aproveché el bullicio para acercarme. Tenemos que hablar. Le susurré. Pero él me apartó con gentileza brutal. No ahora. Ale. La prensa. Los flashes de las cámaras nos cegaron al salir. Y en medio del tumulto, vi a su novia esperándolo. Sonriendo para las fotos. Su mano en su brazo como una cadena. Yo me escabullí. El pecho oprimido. Y caminé hasta la plaza de las batallas, donde las fuentes murmuraban mentiras de tranquilidad. Me senté en un banco, fumando un cigarrillo robado. Y repasé nuestros momentos, el intercambio de móviles bajo la mesa del mesón. La nota que escribí con tinta temblorosa. Las noches en que su cuerpo era mi mapa de escape. ¿Cómo habíamos llegado a esto? A fingir que no existíamos el uno para el otro. La semana siguiente fue un descenso lento al abismo. Rubén empezó a faltar a entrenamientos, alegando lesiones. Y los rumores se multiplicaron como moscas en un cadáver. En el súper. Mis compañeros cuchicheaban, dicen que el Capi tiene un lío con el utillero. ¡Qué asco! Yo cargaba cajas con furia ciega, rompiéndome las uñas contra el cartón. Deseando gritar que no era un lío. Era vida. Era el único latido verdadero en mi pecho. En casa. La tensión era un cable vivo, mi hermana. De visita desde la uni en Córdoba. Me miró con sospecha. ¿Estás flaco? Ale. ¿Qué te pasa? Le mentí. Estrés del curro. Pero ella, con su intuición afilada, insistió, si es por un tío. Dilo. Yo te cubro. Su oferta me conmovió. Pero el miedo era más fuerte. No es nada. Repetí. Y ella suspiró, sabiendo que mentía. Rubén me contactó a medianoche. Un mensaje críptico, Olivar. Ahora. Conduje mi viejo Seat hasta el cortijo. El camino de tierra crujiendo bajo las ruedas. El aire cargado de romero y presagios. Él estaba allí. Recostado contra un olivo centenario. Una botella de ginebra a medio vaciar a sus pies. Paco tiene fotos. Confesó sin preámbulos.
Su voz un hilo roto. Del beso en el vestuario. Las sacó con su móvil escondido. El mundo se inclinó. ¿Y qué vas a hacer? Él bebió un trago largo. Los ojos vidriosos. Negarlo. Decir que estabas borracho. Que fue una broma. Pero tú. Tienes que irte. Ale. Dimite del equipo. Vete a otro pueblo. Sus palabras me azotaron como viento del desierto. ¿Irme? ¿Por él? Por ti. Se levantó. Tambaleante. Y me agarró los hombros. Es por nosotros. Si te quedas. Nos hunden a los dos. Discutimos bajo las estrellas. Voces ahogadas por el viento que susurraba entre las hojas plateadas. Yo le recordé nuestras promesas. El pacto del teléfono. Como su secreto me había dado coraje para enfrentar mis demonios. Él lloró entonces. Un llanto masculino. Entrecortado. Que me rompió el alma. Te quiero. Ale. Pero el miedo es más grande. Mi vida aquí. El equipo. Mi familia. No puedo perderlo. Lo abracé. Sintiendo su calor traicionero. Y por un instante. Creí que podíamos huir. Pero al amanecer. Cuando el sol teñía el horizonte de Jaén de oro falso. Él se subió a su camioneta y se fue. Dejándome solo con el eco de sus palabras, lo siento. El rechazo se instaló como una niebla persistente. Seguí yendo al estadio. Pero el aire estaba envenenado. Paco me vigilaba. Sonriendo como un depredador. Y los compañeros formaban un muro de indiferencia. Rubén. De vuelta. Era un espectro, sus pases erráticos. Su risa forzada en las entrevistas. Intenté acercarme una vez. En el parking. Pero él me esquivó, no. Ale. ¿Basta? Esa noche. En mi habitación. Saqué su teléfono del cajón, lo había guardado como reliquia y borré todo, fotos. Mensajes. El rastro de nosotros. Pero el vacío no se llenaba, crecía. Un agujero negro que succionaba mi voluntad. La familia notó el cambio. Mi padre. En una de sus raras noches sobrio. Me llevó a pescar al pantano del Tranco. Sentados en la orilla. Con cañas inertes en las manos. Me dijo, la vida es como este agua. Hijo, tranquila arriba. Pero llena de corrientes abajo. No te dejes arrastrar. Quise contarle todo el amor prohibido. El capitán que me había dado alas y luego me las cortó. Pero las palabras se atascaron. En cambio. Asentí. Y él palmeó mi rodilla. Encuentra una mujer. Ale. Eso te anclará. ¿Su consejo? Bien intencionado. Era una cadena más. Los daños se acumulaban en capas finas pero letales. Perdió peso. Mi sueño era fragmentado por terrores nocturnos. ¿Y en el trabajo? Un error tonto, una caja caída que rompió botellas, me costó una bronca del jefe. Despierta. Coño. ¿En qué piensas? En Rubén. Siempre en Rubén. En cómo su silencio me mataba más que cualquier grito. Una tarde. En el mercado de la calle Bernabé Soriano. Vi a su novia comprando frutas.
Su vientre ligeramente abultado bajo el vestido. ¿Era mío? No. Imposible. Pero la imagen me dejó náuseas. Corrí al baño público, vomitando bilis y sueños rotos. Y al salir, juré que lo confrontaría. Lo hice 2 días después, esperándolo en el vestuario vacío. Tenemos que parar esta mierda, le dije. La voz temblorosa pero firme. Él se giró, sorprendido. La toalla alrededor de la cintura. ¿Qué quieres? ¿Ale? Ya te lo dije. Lo interrumpí. Avanzando, quiero la verdad. Soy solo un secreto sucio para ti. Sus ojos se nublaron. Y por un segundo, vi al hombre que amaba. No eres sucio. Eres todo. Pero aquí, en Jaén, no podemos ser. Me besó entonces. Un beso desesperado que sabía a despedida. Pero yo me aparté. Entonces, adiós. Salí. El corazón latiendo como un tambor de guerra. Sin saber que el verdadero turning point estaba a horas de distancia. Esa noche, el escándalo estalló. Paco. En un arrebato de venganza, quizá por una bronca en el bar, filtró las fotos al grupo de WhatsApp del equipo. Las vi en mi móvil. Borrosas pero inconfundibles, nuestros labios unidos. Mi mano en su nuca. El chat explotó, hijos de puta. Fuera del equipo. Maricones de mierda. Rubén me llamó. Histérico, huye. Ale. Van a por ti. Pero yo no huí. Me quedé en casa. El teléfono vibrando como un avispero. Mientras mi padre entraba y veía la pantalla. Su rostro se contorsionó en furia pura. Eres una vergüenza. Rugió. Y su puño conectó con mi mandíbula, enviándome al suelo. El dolor fue agudo. Pero el verdadero golpe fue su mirada, no de padre a hijo, sino de jueza criminal. Me arrastré al baño. Sangre en la boca. Y miré mi reflejo, hinchado. Roto, pero vivo. El secreto estaba fuera. Y con él, mi cárcel se había convertido en libertad. O en muerte. Llamé a Rubén. Pero no contestó. Solo un mensaje, lo siento. Se acabó. El mundo se volvió gris. Y yo, acurrucado en el suelo frío. Toque fondo, dolor crudo. Luego un quiebre sordo. Y finalmente, un entumecimiento que me envolvió como niebla. El entumecimiento duró horas. Un velo que amortiguaba los golpes del mundo. Mi padre salió dando un portazo, gritando improperios que resonaban en las escaleras del bloque. Y mi madre, despertada por el alboroto, se arrodilló a mi lado con un paño húmedo. Dios mío. Alejandro. ¿Qué has hecho? Sollozó, limpiando la sangre de mi labio partido. No era compasión lo que vi en sus ojos, sino lástima teñida de vergüenza. Como si yo fuera una mancha en su rosario. Mamá. Lo amo. Murmuré. Las palabras saliendo roncas. Liberadas al fin. Ella se santiguó, retrocediendo como si quemara. Eso no se dice. Eso no se es.
Me dejó allí. Solo con el espejo que devolvía un rostro irreconocible, ojos hinchados. Mejillas marcadas por la mano de quien me dio la vida. El amanecer trajo el caos real. El chat del equipo era un infierno digital, amenazas de linchamiento. Memes crueles con nuestras fotos superpuestas en banderas arcoíris quemadas. Rubén había sido suspendido provisionalmente por la directiva. Un comunicado seco en la web del club, investigación interna por conducta inapropiada. La prensa local. El Ideal de Jaén. Sacó un artículo velado, escándalo en el C de Jaén, amor prohibido en el vestuario. Jaén. Esa ciudad de catedrales góticas y murallas que encierran secretos. Se volvió un tribunal al aire libre. En el súper. Mi jefe me llamó a la oficina, no puedes seguir aquí. Chico. Los clientes preguntan. Y yo no quiero líos. Despedido en 5 minutos. Con una semana de paga y una mirada que decía pecador. Salí a la calle. El sol de septiembre abrasador. Y caminé sin rumbo por el casco antiguo. Pasando por la fuente de Santa María. Donde niños jugaban ajenos al drama adulto. Cada mirada era una acusación, la tendera que me evitó. El vecino que murmuró degenerado al teléfono. Me detuve en un café de la calle Nueva. Pidiendo un cortado con manos temblorosas. Y allí vi las noticias en la tele, Rubén. En una rueda de prensa improvisada. Negándolo todo. Fue un montaje. Un error. Soy heterosexual. Tengo novia y pronto familia. Su voz era firme. Pero sus ojos, fijos en la cámara. Me buscaron un segundo. Traición. Pura. Absoluta. El café se volvió ácido en mi garganta. Y vomité en el baño. El azulejo frío contra mi frente. Regresé a casa para empacar. Mi hermana llegó de Córdoba en el primer bus. Abrazándome con fuerza. Vente conmigo. Ale. Aquí te matarán. Empaqué lo esencial, ropa. El teléfono de Rubén aún en mi poder. Un último lazo. Y un fajo de billetes ahorrados. Mi madre me miró desde la puerta. Lágrimas silenciosas. Perdóname. Le dije. Pero ella solo negó con la cabeza. Ruega a Dios que te perdone tú. Mi padre no volvió esa noche, rumores decían que bebía en el bar. Contando a quien quisiera oír que había criado a un monstruo. El dolor era un ciclo, punzadas agudas en el pecho. Luego un llanto ahogado que me dejaba exhausto. Y después. Nada. Solo el vacío. Un desierto interno donde los recuerdos de Rubén, sus risas en el olivar. Su piel salada se volvían espinas. Decidí confrontarlo una última vez. Sabía dónde vivía, un piso modesto en el barrio de San Ildefonso. Con balcón a las vistas del castillo de Santa Catalina. Llamé a su puerta al atardecer. El cielo ardiendo en tonos de sangre. Su novia abrió. El vientre ahora evidente. Y me miró con desprecio. Él no quiere verte. Pero Rubén apareció detrás. Pálido como un fantasma. Déjame. Carmen. Es un amigo. Ella resopló. Saliendo con un portazo que sacudió las paredes. Entramos en la salita. Oliendo a tabaco y desesperación. El sofá hundido por noches de insomnio. ¿Por qué lo negaste? Le pregunté. La voz un susurro roto. Él se dejó caer en una silla.
cubriéndose la cara. Porque tengo que vivir. Ale. El club me despidió. Mi padre me llamó para decirme que no era su hijo. ¿Y Carmen? Ella se queda. Pero solo si borro todo. Lágrimas surcaban su rostro. Pero no me conmovieron. ¿Y yo? ¿Qué? Soy el sacrificio. Se levantó. Acercándose. Pero yo retrocedí. Te di todo, mi silencio. Mi cuerpo. Mi puta alma. Y tú me vendiste por una medalla de capitán. Sus manos temblaron al intentar tocarme. Lo siento. Fue el pánico. Pero míranos, destruidos. Saqué su teléfono del bolsillo. El aparato que nos unió. Y lo lancé al suelo. Se rompió en pedazos. La pantalla agrietada como nuestro pacto. Ahora estamos libres. Dije. Y salí. El pasillo estrecho cerrándose como una tumba. Esa noche. En el hostal barato donde me refugié. El entumecimiento se quebró en sollozos que me sacudieron el cuerpo. Llamadas de mi hermana, la poli pregunta por ti. Por si hay denuncia. Mensajes de compañeros, vete. Antes de que te partan la cara. Y de Rubén. Un último, te amaré siempre. Perdóname. Lo borré. Bloqueándolo. Y me acurruqué en la cama dura. El ruido de la calle filtrándose como acusaciones. Jaén me había masticado y escupido, la ciudad de olivos milenarios. Donde la tierra da vida pero los hombres la quitan. Soñé con el intercambio inicial. Sus dedos rozando los míos en el bar. Y desperté con una certeza, no era el final. Sino el puente al abismo. Al día siguiente. Paco me encontró en la estación de buses. Cobarde. Escupió. Bloqueando mi camino con su corpulencia. ¿Hiciste daño al Capi? Reí. ¿Histérico? ¿Daño? Tú lo chantajeaste. Tú lo filtraste. Su puño voló. Conectando con mi estómago. Y caí. El aire escapando en un gemido. La gente miró. Pero nadie intervino, en Jaén. Los espectáculos son gratis. Pero la compasión. ¿Escasa? Me levantó por el cuello. Susurrando, si vuelves. ¿Te mato? Lo empujé. Corriendo al bus con el billete arrugado en la mano. Subí. Las puertas cerrándose como una salvación tardía. Y Jaén se alejó en el retrovisor, cúpulas doradas. Campos verdes. Un amor enterrado. El viaje a Córdoba fue un borrón de lágrimas y paisajes. Mi hermana me recibió en la terminal. Abrazándome como a un niño perdido. Aquí empezarás de cero. Pero el cero era un pozo, sin trabajo. Sin familia intacta. Sin Rubén. Pasé días en su sofá. Mirando el techo. El dolor mutando de agudo a sordo. Un zumbido constante. Llamadas ignoradas de mi madre. Un mensaje de mi padre, no vuelvas hasta que te cures. ¿Curarme? La palabra me enfureció. ¿Curar lo que era mi esencia? Una semana después. Leí en El Ideal que Rubén había dejado el equipo y Jaén. Rumbo a un club menor en Alicante. Solo con su novia. Nuevo comienzo. Decía el titular. Yo. En cambio.
Empecé a buscar curros, camarero en un bar de la Judería, donde los turistas no juzgan. Pero el turning point no era solo huida, era el silencio interno. El momento en que el mundo se aquietó y oí mi voz: sobreviviré. No era victoria. Solo supervivencia cruda. El primer paso en un camino de cicatrices. Córdoba me acogió con su laberinto de calles empedradas y mezquitas que susurran tolerancia antigua. Pero el peso de Jaén me seguía como una sombra alargada. Trabajaba turnos eternos en el bar El Alcázar, sirviendo cañas a borrachos que coqueteaban sin malicia. Y por las noches, en el piso compartido de mi hermana, escribía en un cuaderno raído fragmentos de nosotros. Besos robados. El crujido del teléfono roto. No era catarsis, era disección. Cortando el tumor de Rubén capa por capa para entender cómo un amor había devenido veneno. Mi hermana, con su pragmatismo de estudiante de Derecho, me arrastraba a manifestaciones LGTB en la Plaza de las Tendillas. Grita. Ale. No te tragues el silencio. Grité. Sí. Con carteles que decían amor sin cadenas. Pero mi voz era un eco hueco, atrapada en el recuerdo de su traición. El clímax se gestó en una llamada inesperada. 3 meses después. Era mi madre. La voz quebrada por el llanto. Tu padre tuvo un infarto. Ven. Por favor. El bus de regreso a Jaén fue un calvario de autovía recta y recuerdos torcidos. Llegué al Hospital San Juan de la Cruz al anochecer. El olor a desinfectante mezclándose con el de jazmín del jardín. Mi padre yacía en una cama. Tubos serpenteando su pecho. El bigote canoso ahora gris como ceniza. Me miró. Los ojos nublados por la morfina. Hijo. Lo siento. 3 palabras. Simples, pero que desataron el diluvio. Mi madre, a su lado, sollozaba. Y mi hermana me apretó la mano. Habla con él. Ale. Me senté. El plástico de la silla crujiendo. Y por primera vez, no callé. Papá. Te odié por golpearme. Por negarme. Pero más me odié yo por esconderme. Las palabras fluían. Un torrente, el beso en el vestuario. El intercambio de secretos. La filtración que nos destrozó. Amé a un hombre. Y eso no me hace menos. Me hace vivo. Él escuchaba. El pecho subiendo y bajando con esfuerzo. Y al final, una lágrima rodó por su mejilla surcada. Perdóname. No supe ser padre. No era absolución total. Pero era un quiebre, el hombre que me había herido ahora se rendía. Frágil como yo. Mi madre, horrorizada al principio, extendió la mano. Dios es misericordioso. Hijo. Y yo. Intentaré entender. Salí del hospital al amanecer. El cielo de Jaén tiñéndose de rosa. Y caminé al estadio. El Jaén Paraíso interior estaba desierto. Las gradas vacías como un teatro después de la función. Me colé por una puerta lateral. El césped húmedo bajo mis zapatillas. Y grité: Rubén. Sal de una vez. No esperaba respuesta. Pero él emergió de las sombras del túnel. Flaco. Con barba descuidada y ojos hundidos. ¿Qué haces aquí? Murmuró. La voz un hilo.
Vine a decirte adiós de verdad. No por miedo, sino porque elijo mi vida. Nos enfrentamos en el centro del campo. El viento agitando las redes de las porterías como velos fantasmas. Él intentó justificarse, intenté llamarte. Ale. Después de irme a Alicante. Todo se derrumbó. Carmen se fue cuando supo la verdad. El club me cortó. Estoy solo. Su vulnerabilidad me ablandó un instante. Pero recordé el dolor. El puñetazo de mi padre. Las noches de insomnio. Solo porque elegiste el miedo sobre nosotros. Intercambiamos secretos para unirnos. No para rompernos. Avancé. No para tocarlo. Sino para mirarlo a los ojos. Te amé con todo. Rubén. Pero ya no. Me libero de ti. De Jaén. De esta puta ciudad que nos ahoga. Él cayó de rodillas en el césped. Sollozando, no me dejes. Eres lo único real. Pero yo no cedí. En vez de consolarlo. Di media vuelta y caminé hacia la salida. El eco de mis pasos como un requiem. No fue Eneao. No hubo gritos ni violencia, solo la quietud de una decisión. El clic de una puerta que se cierra para siempre. Detrás. Oí su llanto. Un sonido gutural que se mezclaba con el piar de los pájaros matutinos. No miré atrás. El clímax no era venganza. Sino renuncia, rechazar el sacrificio eterno. Decir lo no dicho. Cortar el lazo que me ataba a la muerte lenta. Regresé al hospital transformado. Un peso levantado de los hombros. Mi padre. Estabilizado. Me pidió, quédate un tiempo. Reconstruyamos. Asentí. No por obligación. Sino por elección. Pasé días en su cabecera. Hablando de banalidades, el aceite de la cosecha. Los partidos del Real Madrid. Pero entre líneas. Tejiendo puentes. Mi madre cocinaba sopas que sabía a infancia. Y mi hermana mediaba con humor negro, papá. Si no lo aceptas. Te denuncio por homofobia. Él reía débilmente. Y poco a poco. El hielo se derretía. Rubén no volvió a contactarme. Rumores decían que se había ido a Madrid. Buscando terapia en un centro LGTB. O quizás solo huyendo. No importaba, su precio era su soledad. El eco de lo perdido. Yo. En cambio. Empecé a vivir, unirse a un grupo de apoyo en Jaén. Caminatas por los olivares donde una vez nos besamos. Ahora solo para respirar. El dolor persistía. Un tatuaje invisible. Pero ya no gobernaba. Los meses siguientes fueron un tapiz de curación irregular. Hilos sueltos que se anudaban con paciencia. Mi padre salió del hospital. Más frágil. Caminando con bastón por las calles de nuestro barrio. Y nuestras conversaciones se volvieron rituales, tazas de café en la cocina. Donde él admitía. A pedazos. Su propio miedo. Crecí en el franquismo. Hijo. El amor como el nuestro era pecado capital. No excusaba sus golpes. Pero humanizaba al monstruo. Y yo. Por primera vez. Lo vi no como verdugo. Sino como otro hombre roto por Jaén. Mi madre rezaba menos por mi cura y más por mi paz. Uniéndose incluso a una misa inclusiva en la parroquia de San Ildefonso.
Dios ama a todos. Me dijo un domingo. Su mano en la mía durante el Padre Nuestro. No era aceptación ruidosa, sino un susurro constante. Como el goteo de una fuente en la plaza. Volví al trabajo. No en el súper, sino en una cooperativa de aceite, donde el olor a prensado fresco me recordaba raíces sin ahogar. Los compañeros sabían que Jaén es un pueblo grande con lengua chica. Pero el escándalo se había diluido en nuevos chismes, un político corrupto. Una boda fallida. Paco. Expulsado del equipo por la directiva tras la filtración. Trabajaba ahora en una gasolinera en las afueras, lo vi una vez. Bombeando combustible. Y nuestras miradas se cruzaron sin fuego. ¿Siento lo del Capi?, murmuró. Y yo asentí, yo también. No, perdón. Solo cierre. Un nudo atado. Rubén pagaba su deuda en silencio. Escuché que había roto con su novia. Perdido el contrato en Alicante por problemas personales. Y ahora malvivía en un piso de alquiler en Granada. Entrenando chavales en un club amateur. Un amigo común me pasó un enlace, un post en Instagram. Su silueta contra el albaicín. Caption, aprendiendo a ser yo. Me dolió. Pero no sangró, era su camino. Paralelo al mío. Sin intersecciones. Su traición había sido el catalizador, me obligó a chocar contra el fondo para emerger. No intacto, sino forjado. La vida se normalizó en su crudeza cotidiana. Paseaba por el río Quinto al atardecer, donde una vez tiré piedrecitas cargadas de rabia. Ahora lanzando sueños, un viaje a Barcelona. Un amor nuevo sin sombras. Conocí a alguien en el grupo de apoyo, Miguel. Un profesor de historia con ojos curiosos y acento malagueño. Y nuestras charlas en cafés de la calle García de la Cruz eran tentativas. Como pasos en hielo fino. No era pasión devoradora como con Rubén, era ternura. Risas compartidas sobre series y libros. Manos que se rozaban sin pánico. Tómate tu tiempo, me dijo una noche, besándome en la mejilla. Y lo hice. Saboreando la libertad de no esconder. Jaén. Esa amante traicionera. Se volvió aliada. Participé en la feria de San Lucas. Bailando sevillanas con mi hermana bajo guirnaldas de luces. El vino tinto aflojando lenguas pero no juicios. Mi padre. Recuperado. Vino a un partido del C de Jaén sin Rubén. Con un nuevo capitán. Y aplaudió con moderación. Susurrándome, el fútbol es vida. No máscara. En casa. Cenas familiares donde hablábamos de todo, política. El precio del aceite. Incluso mi situación. Con torpezas pero sin puñetazos. La curación no era lineal, había recaídas. Noches en que el teléfono roto de Rubén recomponía en mi mente, vibraba en sueños. O mañanas donde el espejo devolvía un vacío. Pero el precio de los otros era su espejo, Rubén. Solo con sus fantasmas, Paco. Con una culpa que lo carcomía en turnos solitarios, mi padre. Con un corazón remendado pero frágil. Yo no gané trofeos, solo el derecho a respirar sin mentiras. Un año después. En el olivar del Cortijo. Planté un olivo joven. Sus raíces hundidas en tierra que conocía mis lágrimas. El sol de Jaén lo bañaba. Prometiendo frutos amargos pero propios. Me quedé allí hasta el crepúsculo. El viento llevando ecos de un beso lejano. Y me pregunté, ¿el amor verdadero libera? ¿O solo enseña a volar solo?
No hay respuesta. Solo el susurro de las hojas. Vive. Alejandro. Vive sin palabras. Pero con verdad. Y así. En la ciudad de olivos eternos. Encontré mi rama, torcida. Pero mía.